lagi, Nak. Jagalah lagi. Jam berapa ini? Aduh. Eh, nanti tiba paman kamu di sini, kamu masih aja tidur. Apa kata dia nanti? Kamu anak bujang tapi pemalas. One, two, three, come on! Come on, come on. Aduh, udah jam berapa ini, ha? Udah terang pula hari, ha? Ya Allah, mendung lagi. Rumah masih aja berantakan. Nanti datang tamu, ha? Bagaimana pula, dia malu kan saya, ha? Baru 2 hari di rantau, tapi rumah belum juga segeh-segeh lagi, ha? Eh, ambo bereskan aja lah dulu, ha. Masih banyak berantakan. Ih, batu penumbuk lada sini pula baru di rumah. Ih. Taruh saja lah sini dulu. Ih, banyak, ha. Botol-botol minum. Padahal Sutan disuruh cepat dikaraja, tapi tidak. Mana lah Sutan tadi? Ada dia di luar dah. Di WC dah. Sutan! Sutan! Oh, Tan! Ndak ada pula di kamar mandi. Kemana tu anak, ya? Sutan! Eh, kemana anak tadi ko? Eh, hilang pula nanti. Saya repot. Udah tahu tak karambir kita tak nampak dari sini, no. Dari mana kampung kita ini? Tadi main hilang pula. Onde mande. Lupa saya. Lalok ni mungkin. Sutan. Nak. Oh, Sutan. Apa dua lagi, Mak? Iya, iya. Jagalah lagi, Nak. Udah jam berapa ini? Udah tengkis hari, ya. Iya. Tan! Astagfirullahalazim. Onde mande. Punyo anak surang nyo, tapi badak pula. Sutan! Sutan! Onde mande nak. Masih saja kamu tidur berkuban seperti ini? Dena, kamu ndak tahu, Nak, kamu sekarang di mana? Kita di rantau, Nak. Ganggu saja ni, orang lagi tidur juga. Cari kerja, kek. Ini kontrakan kita mahal, sayang. Ya. Yalah, Mak beres-beres belakang dulu. Nanti dijaga kamu, yo. Ya, ya, ya. Bentar lagi. Cepat, ayo. Jangan lama tidur tu. Ondeh. Seperti inilah hidup di perantauan, ya. Dunsanak jauh, anak satu, laki entah di mana-mana. Sutan! Jagalah Tina, carilah kerja. Ini barang ndak ado, gas pun habis, nak. Eh, anak kanduang. Eh, alah. Kenapa ni ya? Emak selalu marah-marah seperti itu. Ya udah deh kalau begitu, saya cari kerja saja. Lagian suntuak saya di sini. Amak bengis-bengis terus. Iya juga sih. Tapi saya mau kerja di mana ini? Lagian saya ndak tahu ni Jakarta itu di mana, tempat siapa saya kerja. Di sana tidak ada di sini. Lah, kalau gitu. HP saya ini. Pak.